Pasobra un yu a nase pa nos, un yu hòmber ta duná na nos, i e gobernashon lo ta riba su skouder. Su nòmber lo ta Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prens di Pas. Asina e profeta a anunsiá e nasementu di Hesus, ku nos ta selebrá den temporada di Pasku. I awenochi, miéntras nos ta reuní komo famia, amigo, bisiña òf konosí pa e anochi di Pasko, mi ta tuma e oportunidat pa dirigí mi mes riba un tópiko ku mundu a bin ta karesé di dje. Sigur, si nos wak e akontesimentonan di e aña ku ta transkuriendo. Si nos sigui notisia internashonal djis pa algun dia, nos no por saka otro konklushon ku nos ta biba den un mundu ku hopi violensia. P'esei, loke mi kier a trese dilanti awenochi ta hopi serka di mi kurason. Ta trata di e importansia di toleransia den nos sosiedat. Un sosiedat multikultural unda generashonnan a krese, lanta, traha i biba huntu, di kual su miembronan, nasí aki òf afó, kier lo mehor pa nos isla. Toleransia no ta un aktitut di djis aseptá tur kos di esnan ku ta diferente. E ta un kompromiso profundo pa komprondé, respetá i apresiá e diferensianan ku ta hasi nos ken nos ta. E ta un rekonosementu ku apesar di e variedat grandi di nos orígen, nos tur ta igual, ku mesun derecho i responsabilidat den nos komunidat. Djis biba ban di otro ta un kos. Loke ta otro ta, ta un bon bisiña, ekstendiendo un man unda tin mester i konviví ku otro. Toleransia ta enserá un kompromiso pa ta uní komo pueblo, rekonosiendo ku nos diferensianan no mester dividí nos, sino mas bien komplementá otro i asina reforsá e lasonan ku ta mantené nos komo un nashon ku por enfrentá su retonan, konviví ku otro i no meramente koeksistí. Un angel di Señor a aparesé na José, anunsiando ku esun ku lo salba su pueblo lo bin na mundu. El a bin pa siña nos kompashon i stimashon ku ta surpasá bareranan kultural, religioso i nashonal. Stima bo próhimo manera bo mes te ainda ta un mensahe relevante pa nos. Esei mester inspirá nos pa ekstendé un man na otronan, konstruí puentenan en bes di murayanan di separashon pa asina nos ta sernan felis. Demostrando empatia na nos próhimo, nos ta ripará ku e ta sirbi manera un fundeshi sólido pa toleransia, ya ku e ta promové komprenshon pa e otro su situashon, pa su sintimentunan i su perspektiva den bida. Ta manera nos ta pone nos mes den nan sapato i ta purba komprondé nan eksperensia, emoshonnan i desafionan. Asina, nos ta komprondé e hóben ku mester tuma un desishon importante pa su futuro, e mama preokupá ku ta pasa anochinan sin drumi resando pa su yu den mal kaminda, i e imigrante ku ta bandoná su hogar ku hopi biaha ta kai den ret di tráfiko òf tin biaha no ta ni yega na bida e destino primintí. Un aktitut empátiko ta yuda nos drenta den diálogo habrí i konstruktivo ku hendenan ku a lanta den un otro ambiente ku nos. Nos ta mas inkliná na skucha ku un kurason yená ku kompashon, loke ta aktivá nos kualidatnan arubiano di amabilidat, union i harmonia. I sin sa, hopi biaha nos ta resolvé nos konfliktonan asina. Hopi bia hende kier djis wòrdu skuchá. Sa ku tin un oido pa e desogá su mes sin ningun espektativanan òf promesanan. Esaki ta e diferensia entre konvivensia i koeksistensia. Nos mester rechasá intoleransia, divishon i sembramentu di odio di tur sorto di manera irefutablemente i traha huntu pa krea un sosiedat unda kada individuo tin e oportunidat pa prosperá, independientemente di nan orígen, abilidat òf kreensia. Intoleransia ta un skuridat profundo unda diskriminashon, falta di rèspèt i asta abuso por manifestá su mes sin wòrdu kondená. Kaminda divishon sosial di anos kontra nan ta reina i unda e potensial di nos mes hendenan ta wòrdu neglishá. Den e pais aki ku tantu nos ta stima, nos ta bendishoná ku un tehido di kulturanan, idiomanan i tradishonnan i kreensianan. 60% di nos yunan awendia ta nase i ta lanta den un hogar kaminda ku por lo ménos un di nan mayornan no a nase na Aruba. P'esei, diversidat kultural ta literalmente den nos DNA. Histórikamente, ku desaroyo di diferente industria, for di oro i fosfato pa petroleo i turismo, a trese hende di diferente nashonalidat ku a hasi di Aruba nan hogar. Bibando den union ku otro a forma nos komo pueblo amabel, kordial i respetuoso pa ku otro komo tambe pa ku nos bishitantenan. Esaki ta enrikesé nos bida i amplia nos perspektivanan. Den bida real nos ta mira ku si nos tene pasenshi, siña soportá i mustra komprenshon pa ku otronan, ku kos ta bai muchu mihó. Un bunita ehèmpel ta pa mira kon via Trampolin pa Trabou tin un tim di esnan ku desabilidat pa sirbi komo waiter. Ku nos aseptashon di e servisio diferente aki nos ta akomodá nan i ta duna nan un ròl di signifikansia den nos sosiedat. Esnan intolerante no ta brinda espasio òf libertat na individuonan ku ta diferente den nan wowonan. Ta pa e motibu aki ku lamentablemente nos ta wòrdu konfrontá diariamente ku imágennan tristu di loke konfliktonan por trese kuné. No solamente na nivel mundial pero tambe den nos region i te asta riba nos pais. Nos mester skucha aktivamente nos mes hendenan òf grupo di hendenan unda nan ta sinti ku nan derechonan no ta wòrdu salvaguardiá. Ta bon pa nos ta habrí pa dialogá ku e gruponan aki i informá nos mes di nan situashon, pa brinda nos futuro generashon e oportunidatnan ku nan meresé, laga nos siña nan kon pa biba den pas i harmonia ku otro. Nos no mester kultivá miedu pa esnan ku ta pensa diferente. Den e spiritu di Pasku, laga nos emulá e lèsnan di Niño Hesus ku a nase pa nos salbashon, kende a pidi nos pa stima nos próhimo manera nos ta stima nos mes. E stimashon aki no mester konosé fronteranan di rasa, kreensia òf nashonalidat. Hesus a papia ku su siguidornan bisando, Ami ta e lus di mundu. Esun ku sigui mi lo no kana den skuridat, ma lo tin e lus di bida. P'esei, e Paskua aki, laga nos buska e guia di e lus di toleransia pa deskubrí kon esaki ta kontribuí na un sosiedat mas harmonioso. Laga nos traha na nos mes pa siña respetá e derecho di otro pa tin nan propio kreensia i kustumbernan. Asina nos ta kultivá rèspèt, apresio i protekshon pa loke ta di nos. Laga nos konfirmá nos kompromiso pa rechasá prehuisio, diskriminashon i odio, pa asina nos fortalesé e fundeshi di nos sosiedat i pa asina pas reina entre nos. I asina, kisas, nos lo mira nos bida ku un propósito mas. Den nòmber di mi kasá Hanneke i mi yunan, permití mi terminá deseando boso tur un Pasko yen di alegria, pas, amor i toleransia i un aña nobo yená ku miserikordia di nos Señor Hesus.